Be, ulang hita jolo na marajangko margaligali, tangkas do leleng ni naporana gabe. Antong muda palas sibuat tontu palotahon tu ngolu tua. Amanjangku pangidoan do rajakku, raja nami tuan, laho tu hamu sudena raja on jangalo bala. Antong di parguguk ni ompu i, sanduan gonggong ni Kabupaten Madina, parnapanapa ni pidoli. Naeng hita do sumangkut sumaluang ni dung ni Sumba Bolonan. Ro di anak boru na rasa di pisang laut na boti, boti, malelo ali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur Tuhanta na Mahakuasa, madung mangalehen hita atur pisan songon hasempatan, ima samusamu rajut hita di sidang parhata on. Salawat beriring salam tu ruh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salam, rap mandok hita sude, mandapot sapaat hita, mulai dari saonari sahat tu kemudian. Parjolo ma daripada panutur hata hormat santabi sampulu. Sampulu ngolu hormat santabi. Di hajajuguk ni raja manjalo tamarokonon. Songon i raja balok, songon i mamaliang tumaloho manjalo tamarokonon. Dia boti nangkin ima taringot di pahompu manjalo tamarokonon. Angka nama na pakon goar manjalo tamarokonon, goar na tua buku. Hami na sian pidoli na mangido ma hami on tu barisan ni raja-raja manjalo tamarokonon. Atu sai pasaut sai patuduhon on. Aha na nisaut ni roha nami on da sian suhut na sian pidoli. Mudah-mudahan na ro na bara ni raja nami. Aha na nioloskon na niatungkon. Songon mandok na tonga-tonga ni raja nami. Naga-naga tulus nia so naga-naga ni tandiang. Mudah-mudahan manlehen ma hami raja nami. Nami ro sian bungkon on, saut na tulus, asa sumombu do ma roha nami da raja nami sian pidoli. Mura kuda, tarsongon hata ma jo, boti ma hatana, boti ma hata ibarat. Bohati ma mangido mohop, di hata ni raja ma jo, boti ma hatana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santabi sampulu, sampulu lima santabi. Tutu sanak ni raja, suniak ni namora. Amang raja korea ni, mas tampar na tuba di laut Ciborang. Hamu do na boto jata dohot boru-boru. Pardilan i, pardilan ni raja i na sangat torang. Marnida tu segenap penjuru. Amang raja korea ni tangkas na ito, tangkas na parbokas, tangkas na bioto, tangkas na paboa. Baen baru marninum nama raja korea ni. Na tobang na toras di huta on, taru sapanjang mula sian sabun topu basilong halongonan. Songon i nangkin hami na songon saluat long tano-tano portibi haruan marduang bulu. Apalagi nangkin ompu saluat long tano-tano kali. Na terakhir amang raja korea ni saluat long Kabupaten Madina napa-napa ni Batang Garis. Anggo hami amang raja korea Rongkaya. Na hot do hami amang raja korea mulai sian na jolo. Ulang jolo tarlubang baru mantari. Amang raja korea ni Bangkulu ma berada di panggung panggarutan, ditampul hayu turi-turi, marguru hami amang raja korea ni, ulang salah hami paraturan, aso dapot hami amang raja korea ni tuturi, tartudia ma luani pasani ala-ala on, tarmuti ma na norang raja korea nami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahat hita mengucapkan syukur tu Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kesehatan iman hita dapot parlu kutu ni ari on. Santabi sampulu, sampulu ma santabi tu marhaha raja, mambalusi sapa-sapa ni pangatak pangitu sian pangkana na keptu ni malual ni ari, baen na dung mambalusi maradu raja na balok sude tu balok ninna. Elpasian ma jolo bae-bae na godang ni dukut dukut pasi ma balok. Habis sian i, mana na Assalamualaikum warahmatullahi.